If somebody says, what do you like? And you say, I like fish, there's going to be questions in that person's head. Like, in what way do you like fish? What do you like about fish? Hello everyone! English Doctor の西澤ロイです。このチャンネルでは難しい英語が簡単に変わる非常識な学習法について発信しています。ロイさん。はい。LINE で質問が来ています。ご質問ありがとうございます。I like dog に関する動画非常に面白かったです。そこで疑問に思ったのがフィッシュです。I like fish っていうと生き物としての魚が好きっていう意味にも食べ物としての魚が好きっていう意味にも取れませんか？ネイティブはそこをどうやって区別しているのか教えていただきたいです。なるほど。これはめっちゃいい視点ですね。これってね、例えば鶏とかだと分かりやすいんですけど、食べ物としての鶏、つまり鶏肉が好きな場合には I like chicken のように英語では冠詞をつけないで不可算名詞の chicken にします。そして生き物としての鶏が好きなのであれば I like chickens のように加算名詞にして複数形で言うんですよね。そうやって両者を言葉の上で区別するわけですよ。はい、ここは大丈夫です。でも魚ってどっちもフィッシュなんですよ。そうなんですか。だからね、I like fish ってだけ言ったら、食べ物の話？生き物としての話？みたいに疑問に思わないんですかという話なんですよ。もうここはね、ネイティブに聞いちゃいましょう。ということで、僕の友人、アメリカ人のレイチェルにインタビューしてみましたので、それをお届けします。You know, the last time we talked about I like dog and what does it mean, and you don't have to worry too much about it, but if you say dog without articles, it can mean dog meat in some situations. Yes. And there's this question, and somebody wrote that I like fish. This phrase is complicated, isn't it? It depends on the context. So, like, if somebody's talking about, like, what food do you like? And then you say, I like fish, totally fine. If somebody says, what do you like? And you say, I like fish, there's going to be questions in that person's head. Like, in what way do you like fish? Do you like to eat it? Do you like looking? What do you like about fish? It's ambiguous. Yes. So it depends on the context. It really does, of like what the conversation is going, like what's happening in the conversation. If you're talking about animals you like, you can say, I like fish. You don't have to say fishes because you can just say fish. But it's very dependent on the context of the situation and the conversation. Because maybe somebody says fish, but they mean dolphin. Because they don't know the word for dolphin in English. Maybe they say fish. So like in the case of dogs, if you say I like dogs, it means you like dogs as animals, like beings. Yes. And if you want to say if you like dog meat, then you can say I like dog meat, right? And in the case of fish, if you like fish meat, then you can say I like fish meat, right? Or you could just say I like eating fish, or I mean, most people aren't going to say they like eating dog. I know there are some countries that eat dog. If you do eat dog, I wouldn't say that to most Western people. Just if you want to make friends, don't say you eat dogs. Just going to put that out there. Yeah, I would basically just keep it very specific if you can. Like, you don't have to say, if somebody asks what food you like, you don't have to reiterate meat at the end. You can just say, I like dog, or I like fish. I like cow, which would actually be beef. That's a whole different English lesson, because we don't say cow meat. Like, for us, we have a different word for cow meat, which is beef. And it's the same with most the animals that we eat. Like, we have a totally separate name for the meat of that animal. So if it's somebody asks you what food do you like, you can just say, I like chicken, or I like fish. You don't have to reiterate by saying meat at the end, because that's already implied by asking the food that you like. We know you're going to eat it, so therefore we know it's actually the meat of the animal you're eating. So you can just say that. But if it's not the typical kind of food, like snake, then it's
maybe safer to say like I like snake meat. Yeah, you can. And my question is about a fish as animals. Like I like fish as animals. If you want to say something like that without any specific situations, how would you put it? So if, I guess I would just say like, oh, I have fish as pets and I like fish. Fish is a hard one though, because you don't normally say fishes, or you don't normally say like, it's not normal. But again, you have to, if it's about things you like, if it's just a generalization, you can say like, oh, I have goldfish at home and I really like fish. Or I don't even know if people really keep fish as pets, not fishes. If people keep fish as pets anymore. Maybe they do. I don't know. Fish is a hard one. But again, it's context, because usually when you're having a conversation, even in Japanese, like there's context behind what's happening in the conversation. Like you're not just going to come out of nowhere and be like, I like fish. That's weird. Like, where did that come from? Well, maybe when you start introducing yourself. My name is blah, blah, blah. And I like... So like an introduction. Yeah. If I were to do an introduction and I was talking about like, I'm Rachel, I'm from America, I like dogs. So if you start with something like I like dogs and you go into I like fish, it is implied that you like them as pets. Right. Now, if you go into I like spaghetti and I like fish, then it's implied that you like to eat fish. So maybe start out with, the thing that you like. Is it eating them or is it having them as a pet? That's a great strategy. Yeah. Like if you don't want to overcomplicate it, if you're just a beginner and you're doing your jiko shokai, your introduction, you can be like, I'm so-and-so, I'm from Japan, I like cats, I like fish. Don't go directly into food after that. Or if you do, you could be like, after that, like I like dogs, I like cats. My favorite foods are, because then it's separated. So maybe as an introduction, beginner, just keep it simple. You guys and your questions are always so in-depth and hard. It makes me think, I'm like, man, am I as good at English as I think I am? Maybe not. I have answered, easier questions already. Hard questions are left for you. Thank you. That's so nice of you. My brain is like, wait, what? Is that right? I hope that answers the question. Yeah, perfect answer. Thank you. ということで、I like fish 問題はちょっと難しいということではありましたが、うまく区別するためにいくつかアイデアを出してくれていましたね。それで例えば I like eating fish みたいに言えば食べることになるから肉の話になるし、あとはね、説明の順番をね、ちょっと工夫すればうまく伝わるんじゃないかという話でしたね。ちなみに以前の動画ではね、I like dog というふうに言ってしまうと、犬の肉が好きだという意味になってしまうというネット上の情報が多くて、それ本当という質問を Rachel にしています。その動画をね、まだご覧になっていない方は、よかったらね、後でチェックしてみていただけたらと思います。この動画の下の概要欄からリンクしておきますね。そして Rachel のインタビュー部分は日本語訳を出しておきましたが、具体的に英語で何と言っていたのかをきちんとスクリプト、文字起こしで確認することが英語の上達のためには非常に重要です。そしてスクリプトがあればね、リスニングのトレーニングとかにもね、使っていただくことができます。ですから Rachel の喋っていた英語のスクリプト、文字起こしを希望される方にプレゼントしたいと思います。スクリプトの入手方法としては、このチャンネル English Doctor の非常識な英語学の公式 LINE にまずはご登録ください。まだの方はこの動画の下の概要欄のリンクからお友達になってくださいね。そしてこれから発表するキーワードを LINE で送ってください。そのキーワードは、ロイは水族館が好きです。そうだったんですか。はい、水族館結構好きですよ。大きな水槽とかを見ながらね、のんびり癒されるのとか、ほんといいですよね。ということで、キーワード、ロイは水族館が好きを LINE で送ってくださった方に、今回の英語スクリプト、そして英語字幕版の動画、この2つをね、お送りさせていただきます。ぜひ英語上達、リスニング上達のためにご活用いただけたら嬉しいです。いやー、説明の順番とか会話の流れで言葉を追加して生き物なのか食べ物なのかを区別するっていうのは、言われてみたら確かに分かりやすいなって納得できました。今回も面白いお話ありがとうございました。
今日も動画を最後までご覧くださいましてありがとうございました。今回の動画が少しでもためになった、良かったという場合には、チャンネル登録、高評価、コメントをぜひお願いします。今回の内容についてのご感想や気づき、そしてネイティブに聞いてみたい質問など、常に募集していますので、ぜひコメント欄に書いてくださいね。いつもたくさんのコメント本当にありがとうございます。そしてこの動画、このチャンネルの動画はシェア大歓迎ですので、遠慮なくネット上でつぶやいたり、ブログやノート、SNS などに書き込む際にネタに使ってくださいね。そして、イングリッシュドクターの非常識な英語学、公式 LINE のお友達になってくださった方には今なら特典として、僕が TOEIC 満点を獲得した経験や、1万人以上の英語指導経験、そして25年以上費やした独自研究をもとに、およそ1年をかけて制作した、合計500ページを上回る特典を無料でプレゼントしています。具体的には、スライド160ページ以上のマスターすべき全知識8選、最短で英語が上達していく勉強法やマインドセット計120ページ以上、日本語にはない英文法の感覚やイメージ、概念を解説したスライド計160ページ以上、英語の根幹である動詞のイメージや使い方の解説合計80ページ以上、など合計20個の特典です。無料配布が終了になる前に、この動画の下の概要欄のリンクから公式 LINE に登録して特典を受け取って英語学習に役立ててくださいね。それでは次回の動画でお会いしましょう。イングリッシュドクター西澤ロイでした。See ya!